Norok bai nuke balok tongkha khum kaham hingkai jehani kokborok video nai tongnai rok no jotono khum kaham hingkai jehani subscriber rok no jotono no khum kaham unsubscriber gani family no khlaio jotono no kaham khum kaham tai special Diwali ni bagui kaham kai berailainani hintongmani watui rokni bagui tei malaya hingkai nong bagui tinini kaisa offer tongo special Diwali offer ang emang nongmani kebon orok jodi tirthum tongkhangkai ang number kainai tong sawana ang thui bujadrok emang nongmani number nia rok tong nangkha tini buting no saimia hingkai tobang emang nongmani number nongke saikna mo je thungnai rok nangkai nai thungmana tini phung aye emang nongmani hingkai nongnang number sair sina emang nongmani nok thungna rok kai thungnai mano ang emang nongmani number nongno sasinai da hingkai nok je thungnai rok thungnai mano ang emang nongmani number hingkai number no thungna hingkai hingbai di nanya rok gano tai hingbai di tobo ang emang number ba sainaiana puila no nukha 37 norok 37 ni jagao 38 bai 36 no khobima thungnai hingkai tekaisa nukha 53 hingkai 53 no norok buskang borok khobima thungnai ang abo tini amang nungmani nanya rok hingkai norano tai hingbai di thungui nai mano asasi kok hingkai nai baidi no jotono tini special offer no hambai।